Хоруаниса. Хорз. Уӕ хорз нах телевизормӕ кӕсджытӕ! Абоны уазӕгуаты дӕн Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Джиоты Мананамӕ. Дӕ изӕр хорз, Манана! Саламат. Фыццаг рады дӕр мӕ стыр бузныг зӕгъын фӕнды, кӕй мӕ ӕрбахуыдтай дӕхимӕ, цӕмӕй демӕ ӕввахсдӕр базонгӕ уон. Фӕлӕ цалынмӕ нӕ ныхас нӕ райдайӕм, уӕдмӕ нын базонгӕ кӕн де ввахс адӕмы дӕр. Мӕ фарсмӕ чи бады, уый у мӕ чызг Пухаты Динӕ. Мӕ ныхмӕ бадӕг та у ме ввахс сыхаг, мӕ ахуыргӕнинаг Тедеты Татьяна. Тынг ӕхсызгон мын у. Мӕнӕн цалынмӕ дӕриддӕр адӕймаг йӕ цардвӕндагыл не слӕууы, уӕдмӕ рацӕуы йӕ сабибонтыл ӕмӕ йе взонджы бонтыл. Дӕуӕн кӕм ӕмӕ куыд ацыдысты? Ӕз дӕн Знауыр районӕй, Вахтонайы хъӕуккаг. Уым райгуырдтӕн, уым схъомыл дӕн, астӕуккаг ахуырад дӕр уым райстон. Мӕ сабибонтӕ уым ӕрвыстон. Тынг рӕсугъд ран, хорз хъӕу, бирӕ адӕм. Уӕд стой хӕдзарӕй фылдӕр уыдис мӕ хъӕуы, фӕлӕ мӕнӕ рӕстӕг куыд аивта, афтӕмӕй хъӕутӕ сафтид сты, Енырмудз кӕд ис, дӕсы бӕрц дӕр нал ис нӕхъӕн хъӕуы. Ахӕм ран схъомыл дӕн мӕ тынг ӕй уарзын, арӕх ӕм цӕуын. Уым мӕ хиуӕттӕ цӕрынц уӕддӕр, мах нӕ зӕрдӕ нӕ ивӕм нӕ хъӕуы, мӕ мын тынг адджын у. Институтмӕ куы бахаудтӕ, йӕ къӕсӕрӕй куы бахызтӕ, уый ма хъуыды кӕныс? Уый тынг хъуыды кӕнын. Цӕмӕн равзӕрста ирон ӕвзаг? Ирон ӕвзаг уымӕн равзӕрстон мӕ скъолайы мын тынг хорз ахуыргӕнӕг уыди ирон ӕвзагӕй, Хъӕцмӕзты Аннӕ, зӕгъгӕ, афтӕ. Ӕмӕ нӕуи дӕр уыдис тынг домаг ахуыргӕнӕг. Афтӕ никуы уыдис ӕмӕ ахуыргӕнинаг йӕ урок нӕ сахуыр кодтам, афтӕмӕй бацыдис ирон ӕвзаджы урокмӕ. Кӕд-иу афтӕ рауад, исчи нӕ сахуыр кодта, уӕд та-иу ӕй урокты фӕстӕ баурӕдтам ӕмӕ нӕ сахуыр кӕнын кодтам. Ӕмӕ уый сывӕллӕттӕм тынг ӕвзӕр касти, цӕмӕй урокты фӕстӕ баззадаид. Мӕнӕуи дӕр ирон адӕймаг, мӕ мадӕлон ӕвзаг тынг уарзтон, уымӕн ӕмӕ мах хӕдзары уыдис нын бирӕ бинонтӕ уыдыстӕм. Мӕ нӕ фыдымад тынг дзырдарӕхст уыди, тынг зыдта ирон фольклор, ирон ӕгъдӕуттӕ. Мӕ изӕрыгӕтты нӕ уроктӕ куы сахуыр кодтам, уӕд-иу нын афтӕ: Уӕ уроктӕ сахуыр кӕнут, мӕ та уын аргъау радзурдзынӕн, кӕннӕд та истӕуӕн радзурдзынӕн афтӕ. Фӕлӕ мын сымахӕй дӕр исчи хъуамӕ йӕ ирон чиныгӕй исты бакӕса, уый кӕсын нӕ зыдта. Мӕ-иу ын мах фарстам чиныгӕй, уый та-иу нын стӕй аргъӕуттӕ мӕ афтӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ цыдис. Мӕ-иу ахӕм исты ӕнкъард радзырд куы уыди кӕннӕд, уӕд-иу фӕкуыдта тынг уый. Мӕ мах дӕр нынкъард стӕм, уый йӕ зӕрдӕмӕ тынг айста афтӕ. Уымӕ гӕсгӕ куыддӕр фӕцалх дӕн афтӕ мӕ институтмӕ дӕр бацыдтӕн, уӕд сыгъдӕг ирон хайад нӕ уыдис, мӕ ирон фӕсарӕйнаг хайадмӕ бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ. Фыццаг аз бахаудтӕн мӕ тынг мӕ зӕрдӕ ради, афтӕ ахуыр кодтон, мӕ зӕрдӕмӕ цыдис мӕ равзӕрст фӕндаг. Уӕддӕр ӕй ӕмбӕрстай ахуыргӕнӕг хъомауӕй? Уый ӕмбӕрстон ӕй. Ӕз чысылӕй сфӕнд кодтон, цӕмӕй ахуыргӕнӕг уыдаин. Мӕнӕн ӕртӕ ӕфсымӕры уыдис, дыууӕ мӕ хистӕртӕ, иу мӕ кӕстӕр. Мӕ мӕм хистӕртӕ нӕ хъуыстой, фӕлӕ кӕстӕры сбадын кодтон. Мӕ-иу ын кастӕн, фыссын-иу ын амыдтон, дзурын-иу ын кодтон, афтӕ мӕ куыддӕр мӕ зӕрдӕмӕ, стӕй-иу сӕрды куы ртымбыл сты хъӕуы сывӕллӕттӕ, горӕттӕй дӕр-иу буцыдысты, уӕд-иу тынг арӕх хъазыдыстӕм чызджытӕ, ахуыргӕнджытӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ цыди уыцы дӕсныйад. Гьер уыцы рӕстӕджы лектортӕй дын иуыл авторитетондӕр кӕцы уыдис? Тынг хорз лектортӕ нын уыдис. Ме дӕр ма нӕ лектортӕ кусынц. Зӕгъӕм, Плиты Гоцырмӕ лектор уыди. Плиты Илья, Мамиты Гига, алчидӕр ӕй зоны, ирын йӕ ном ын чи фехъусы, мӕ рӕстӕджы чи ахуыр кодта, уыдон махӕй иуылдӕр мидбылхудтимӕ йӕ ном ӕрхъуыды кӕнӕм. Уыдис нын Медойты Бубулка, Цхуырбаты Лиза, тынг хорз, тынг ахуыргонд, уыдон ирон ӕвзаг афтӕ уарзтой мӕ Мӕ рӕстӕджы студенттӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕд мӕм исчи кӕсой, уӕд алчидӕр мемӕ сразы уыдзӕнис. Уыдонмӕ гӕсгӕ мах ноджы тынгдӕр бауарзтам уыдоны дыстӕ ӕцӕгӕйдӕр ирон ӕвзагыл йӕ уд чи лӕвӕрдта, ахӕм адӕмтӕ. Ӕмӕ мах дӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ нӕ схъомыл кодтой. Фӕстаг курсы куы уыдтӕн, уӕд нӕм ӕрбацыдис Битарты Зоя, лӕвӕрдта нын ирон ӕвзаг. Уый ӕрмдзӕф дӕр ныл ис мӕ уый та бынтон уӕгъд нӕ нӕ Уый уагъта. тынг Абон домаг, иу дӕр домаг. Не скъолатӕн тынг ахуыргӕнджытӕ алкӕйдӕр зоны, фӕрсы нӕ, хӕслӕвӕрдтӕ нырратты ӕмӕ ма йӕ рӕстӕгыл ма сыххӕст кӕн. Афтӕ абоны онг дӕр афтӕ нӕм йӕ хъус дары. Ахуыр куы фӕдӕ, уӕд уайтагъддӕр скъоламӕ бацыдтӕ кусынмӕ? Нӕ скъоламӕ нӕ бацыдтӕн, бынат нӕ уыдис уӕд, райдыдтон кусын. Фарастам рӕвдауӕндоны Исаковӕн куы ӕмӕ иу аздзы тыххӕй бакуыстон. Нӕ мӕ фӕндыди мӕн сабидоны, уый уарзтон. Мӕ директор уыди Теблойты Ирина ӕмӕ уый мӕнӕн цылӕгъстӕ кодта, нӕ дӕ ауадздзынӕн, зӕгъгӕ, нӕ дӕ ауадздзынӕн. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ иуылдӕр хоста, цӕмӕй скъолайы куыстаин, мӕ сывӕллӕтты хсӕн уыдаин. Ӕмӕ горӕты не ссардтон куыст, ӕввахс хъӕуы не ссардтон куыст ӕмӕ ссардтон уӕд мӕ сӕрыхицау куыста Къуайсайы ӕрзӕткъахӕн управленийы сӕйраг инженерӕй уым куыста ӕмӕ рацу-бацу кодта дыууӕрдӕммӕ. Кӕддӕр Хъемултайы скъолайы директоримӕ иу ран бахаудтой фӕндагыл куыддӕр мӕ йӕ бафарста, куыстам нӕй, зӕгъгӕ, уый истон нӕм. Куы рцыдат мын афтӕ куыстон дын ссардтон, зӕгъын кӕм Хъемултайы. Адон куыд сӕвджынӕ, зӕгъгӕ, афтӕ. Зӕгъын тынг хорз. Ӕмӕ ацыдтӕн Хъемултамӕ кусынмӕ. Мӕ уӕд иуылдӕр горӕтӕй хъӕумӕ цыдысты кусынмӕ. Тынг ӕрвыстой сӕ. Горӕтӕй хъӕумӕ цыдыстӕм кусынмӕ. Уӕд транспорт автобустӕ цыдис ӕмӕ райсом раджы хъуамӕ авд сахатыл Бугиримӕ ссӕуай. Къуайсайы автобусыл ацӕуай, мӕ ӕрхызтӕн-иу Хъемултайӕм, цӕмӕй ма ферӕджы кодтаин, уый тыххӕй. Астыл-иу Хъемултайы уыдтӕн, мӕ иу сахати фенхъӕлмӕ кастӕн, уӕд уый гӕнӕн куыд и, мӕ гыццыл ферӕджы кӕной, кӕннӕд уый гӕнӕнтӕ нӕ уыдис, афтӕ. Мӕ афтӕ куыстон, 10 азы фӕкуыстон уыцы ран. Кӕцы къластимӕ куыстай? 1900 дыккӕгӕм азы райдыдтон уым кусынмӕ. Нӕуӕдз фарӕстӕм азмӕ, цалынмӕ нӕ сызмӕсти, уӕдмӕ. Стӕй бӕстӕ куы схӕццӕ и, уӕд цӕвӕнтӕ нал уыди. Уӕддӕр ма цыдыстӕм иумӕ-иу автобусӕй нӕлгоймӕгтӕ чъехы рахизын кодтой, кӕй-иу нӕмгӕ фӕкодтой, кӕй-иу куыд афтӕ тынг ӕфхӕрдтой, уӕддӕр. Мо цӕвӕнтӕ нал уыди мӕ нал ацыдтӕн ӕз дӕр фӕндӕгтӕ хгӕд уыдысты афтӕмӕ. Ахӕм райдыдтон агурын куыст. Дӕсӕм скъолайы афтӕ ссардтон куыстмӕ. Тыххӕйты иу кълас мын уыди, уӕд куыст дӕр, уӕд змӕст рӕстӕг уыди мӕ йӕ бынат дӕр ничи уӕгъд кодта, стӕй алчи тыхст уыди мӕ афтӕ куыстон уырдыгӕй. 1990 дыккӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ кусын мӕнӕ дӕсӕм скъолайы ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй. Ахуыргӕнӕгы куыст ӕнцон куыст нӕу, сывӕллӕтты куы нӕ уарзай, ӕмӕ сӕ зӕрдӕйӕ куы нӕ хатай, уӕд нӕ бафӕраздзынӕ иу бон дӕр семӕ. Хъуыды ма кӕныс, цы къӕсӕрӕй куы бахызтӕ сывӕллӕттӕ мӕдтыл куыд сӕмбӕлдысты? Тынг ӕй хъуыды кӕнын. Ӕз скъолайы фыццаг бахызтӕн дӕсӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕм, уым мын уыдис урок. Ӕмӕ уӕд афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕттӕ дӕр иу рӕгмӕ бацыдысты. Мӕныл цыдис дыууын дыууӕ азы, кусын куы райдыдтон, уӕд скъола дӕр раджы фӕдӕн, 16-аздзыдӕй фӕдӕн ӕмӕ мӕ институт дӕр раздӕр фӕдӕн. Ӕмӕ дӕсӕм къласмӕ бахызтӕн, мӕ дзы уыдис ахӕмтӕ, мӕнӕ уый фӕстӕ сӕ базыдтон, чи мӕнӕй уыди 3 азы кӕстӕр, уыди дзы 40 азы кӕстӕр, афтӕ. Мӕ сӕ куы ауыдтон, уый бӕрц ӕстдӕс ахуыргӕнинаджы, уӕд афтӕ куыддӕр мӕхимидӕг ныррызтӕн мӕ. Мӕ бон куыддӕр розмӕ къухдзӕф кӕнын дӕр нал уыди. Мӕ мын директор афтӕ рахизмӕ мӕнӕ ахуыргӕнӕджы стъолы цуры слӕу, мӕ дуаргӕрон лӕугӕйӕ баззадтӕн. Мӕ дам сын уырдыгӕй базонгӕ ут уӕхи, мӕн сын загъта, уый уӕ ног ахуыргӕнӕг уыдзӕнис. Ӕмӕ йемӕ базонгӕ уыдтӕн, уым дам сын дӕхӕдӕг зӕгъ. Мӕн цӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, бауӕндыдаин, фӕхатыди мӕнмӕ тыхстдзинад. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕз журналмӕ тынг бирӕ фӕкастӕн, хофтӕ, зӕгъын, гыццыл мӕ бон дзурын нал уыди. Журналмӕ тынг бирӕ фӕкастӕн, стӕй номхыгъд хъӕрӕй кӕсын райдыдтон. Мӕ-иу алкӕмӕ дӕр слӕууыди, мӕ-иу фӕкастӕн сбад. Мӕ-иу афтӕ ахуырӕй кодтон куыддӕр афтӕ. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, куыддӕр мын мӕ мидзӕрдӕ афтӕ бацамыдта, зӕгъгӕ, сывӕллонӕн уал йӕ цӕстытӕм хъуамӕ бакӕсай. Мӕ кӕд сӕ цӕстытӕм кӕсын бауӕндыдтӕн, уӕд-иу алчидӕр йӕ цӕстытӕ бынмӕ ауагъта, уӕд мӕ мӕхицӕн афтӕ у, куыд хорз у. Мӕ мӕ тыхстдзинад фесӕфти куыддӕр. Стӕй иумиаг ныхӕстӕ фӕкодтам, афтӕ. Мӕ сывӕллӕттӕ дӕр куыддӕр афтӕ ӕрсабыргонд сты, афтӕ цыма цирагъӕй стыр уаргъы хауд афтӕ фесты. Мӕ урочы кӕронмӕ бамбӕрстон, куыд сын фенцон ис, ӕмӕ ма сӕ кӕй фӕндыди, мӕ мама байхъуыстаиккой, семӕ ма ныхас кодтаин, афтӕ. Ӕндӕр, ӕвӕццӕгӕн, горӕттаг ӕвзонг чызг федтой ӕмӕ сӕм диссаг фӕкасти. Афтӕ. Хӕуи уыди мӕ фыццаг бакъахдзӕф. Мӕм, ӕвӕццӕгӕн, цыма исчи скъолаимӕ бӕтгӕ бакодта, ныхасгӕ бакодта. Нӕуӕгӕй мӕ цард куы райдаид, уӕддӕр фӕндагыл рацӕуин. Адӕймаг куы райгуыры зӕххыл, уӕд алкӕмӕн дӕр вӕййы химиссия. Мӕ йыл куы фӕхӕстой, мӕ куы ссарай, уӕд уый никуы фесӕфдзынӕ. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ у. Куымӕдӕр Дӕхион куы ссарай, ӕмӕ дӕхи хорз куы хатай уыцы архайды мидӕг, уӕд уымӕй хуыздӕр схъомыл. Хевӕд ӕмӕ хирны сывӕллӕттӕй цы уӕлдай ис? Тынг хицӕндзинад ис уӕды сывӕллӕттӕ ӕмӕ ирыны сывӕллӕттӕ. Уӕд алкӕцы сывӕллоны дӕр фӕндыди ахуыргӕнӕджы зӕрдӕ балхӕна, ахуыргӕнӕджы зӕрдӕ та балхӕдтаид, сахуыр кӕна. Йӕ бон кӕд нӕ уыди, алкӕмӕн ӕмхуызон зонындзинӕдтӕ нӕ вӕййы, йӕ бон дӕр алкӕмӕн ӕмхуызон ахуыр кӕнын нӕу. Ӕмӕ-иу лӕмӕгъдӕртӕ дӕр чи уыдысты, уыдон дӕр афтӕ архайдтой, афтӕ. Ӕмӕ иу сӕ мах тынг бузныг фестӕм, ноджы се нцой лӕууыдыстӕм ӕмӕ сӕ разӕнгард кодтам. Иу дзырдӕй, алкӕй дӕр ахуыр кӕнын фӕндыди. Хохӕн цымыдис тырнындзинад уыди. Херыны сывӕллӕттӕм нал ис ахӕм тырнындзинад. Херы мӕнӕ ног технологитӕ, хӕудӕттӕ сывӕллӕтты сӕ размӕ цыды хъуыддаджы, чи зоны, уыцы хъуыддаджы размӕ цыдысты, зонынц уӕдӕ компьютер, уӕдӕ интернет, уӕдӕ алцыдӕр зонынц, фӕлӕ ахуыр кӕнын никӕуыл фӕнды. Ӕвӕццӕгӕн, цӕттӕ информаци нӕ исынц телефонтӕй, интернетӕй ӕмӕ кӕсын никӕуыл фӕнды сывӕллӕттӕй. Стӕй ходун ныры сывӕллӕттӕ сты ахӕм дуджы сывӕллӕттӕ, кӕцытӕн сӕ ныййарджытӕ рацыдысты стыр уӕззау уавӕр, хӕсты сывӕллӕттӕ сты ӕмӕ уыдон уӕд уыцы рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн, ныййарджытӕ ахӕм тыхст уыдысты ӕмӕ алчидӕр архайдта йӕ сывӕллонӕн йӕ цард, йе нӕниздзинад бахъахъхъӕныныл, мӕнӕ йын куыд ын бахӕрын кӕна, куыд ыл скӕна, зын уавӕр уыди. Мӕ хуфтӕ хӕуыц ӕрмдзӕф дӕр сыл тынг ис. Фӕлӕ уӕддӕр ис ахӕм хорз чи ахуыр кӕны, ӕгъдауджын сывӕллӕттӕ. Нӕй афтӕ зӕгъӕн, ӕмӕ махмӕ мӕнӕ иу сывӕллонӕй дӕр мӕнӕн мӕ бон нӕу зӕгъын, мӕ мӕгуырау сывӕллон у, иууылдӕр тынг хорз сты. Фӕлӕ алкӕмӕн дӕр сӕ йӕ хӕдзарӕй ис алыхуызон хъомылад. Махӕуи скъолайы тынг зыны. Разынын байдайы. Хицӕн кӕнынц кӕрӕдзийӕ. Ирон ӕвзагмӕ сахаст куыд у ныртӕккӕ? Ирон ӕвзагмӕ мӕнӕ раздӕр зӕгъӕм, мӕнӕ мӕ чызг куы ахуыр кодта, мӕнӕ Таня куы ахуыр кодта, уӕд ӕм ахӕм хорз нӕ уыдис, куыддӕр ирон ӕвзагыл ахӕм тыхст нӕ кодтой, уӕд нырма паддзахадон ӕвзаг дӕр нӕ уыдис, куыддӕр ма йӕм уыйас хъусдард нӕ уыди. Фӕлӕ хеныр ирон ӕвзагмӕ тыхджын хъусдард и афтӕ ахуыргӕнджыты рдыгӕй дӕр, хицауады рдыгӕй дӕр ӕм тынг хъусдард и алыхуызон мадзӕлттӕ. Мӕн ӕрмӕст уӕ телеуынынад цы мадзӕлттӕ фӕуадзы, афтӕ скъолаты дӕр. Афтӕ иннӕ университеты наукон иртасӕн институт дӕр тыхджын бирӕ мадзӕлттӕ фӕуадзы ӕмӕ уыдон тынг ахъаз сты, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ирон ӕвзаг ахуыр кӕной. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕвзаг алчидӕр ахуыр кӕны, фӕлӕ чи ахуыр кӕны, хъыгагӕн нӕм ис ахӕм ныййарджытӕ, кӕцытӕ абоны бон сӕ сывӕллӕттӕм иронау дзурын сӕ сӕрмӕ дӕр нӕ хӕссынц, ахӕмтӕ дӕр нӕм ис. Фӕлӕ уӕддӕр сӕ фылдӕр хой уарзынц ирон ӕвзаг ӕмӕ йын ахуырӕй кӕнынц. Хуыздӕр ахуыр кӕнынц уый иннӕ ӕвзӕгтимӕ аборгӕ. Зӕгъӕм, хирын гӕнӕн ис ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг ма сахуыр кӕна, гӕнӕн ин дӕр цыдӕр предмет, фӕлӕ йӕ ирон ма сахуыр кӕна, уый гӕнӕн нӕй. Афтӕ фылдӕр хатт афтӕ вӕййы. Сывӕллӕтты мидӕг парахат кӕнын хъӕуы, цӕмӕйдӕриддӕр сӕ гыццыл зӕрдӕтӕ судзой ирон ӕвзаджы рдӕм, тынгдӕр сӕ цырын кӕной. Уый раст загътай, ныртӕккӕ йыл тынг кусынц ирон ӕвзагыл, цӕмӕй йӕ уарзой сывӕллӕттӕ ӕмӕ йыл дзурой фылдӕр. Ирмӕ мӕнӕ Таня дӕр тынг цымыдис кӕны. Мӕ нана мын загъта, ома ды уыдтӕ ахуырдзау. Фыццаг хатт куы федтай мӕ нана Сергеевнӕйы, уӕд дын цавӕр ӕнкъарӕнтӕ фӕзындис? Манана Сергеевнаимӕ имӕ схъомыл фылдӕр, зӕгъгӕ, сывӕллӕттимӕ практически хъомыл кодтам. Куыд сыхаг, афтӕ дӕр. Куыд сыхаг, афтӕ, мӕ постоянно имӕ рӕзтыстӕм. Ну, конечно, положительный зонгӕ уыдыстӕм. Мӕ афтӕ особо ахуырыл уыдтӕн, мӕ, конечно, хорз впечатлениетӕ. Нысӕнттӕ дӕр дын хорз вӕрдтай уӕд, нӕ? Тынг нӕ требовать кодта. Куыд сыхаг, афтӕ та? Куыд сыхаг, афтӕ дӕр бесподобная. Цы дзы фӕхицӕн кӕнис? Иннӕ сыхӕгтӕй цы фӕхицӕн кӕнис, Манана Сергеевна? Уымӕ куыд мыхуыргӕнӕг, афтӕ адӕймаг дӕр уӕлдай уважение дӕр стӕй куыд барджындӕр, афтӕ йын хӕдзары сывӕллӕттимӕ мӕ куыд мӕнӕ афтӕ адӕймагӕн йӕхи ныййарӕг афахӕмид. Нӕ пъакъалы мӕ хотӕ дӕр, мӕ сывӕллӕттӕ дӕр почти иу иттӕсты одногодкотӕ. Мӕ куыд иумӕ, иумӕ хъомыл кодтам, мӕ куыд адӕймагӕн йӕхи хӕдзары афтӕ уыдыстӕм. Строго ӕм нӕ уыдис? Ахуыры рӕстӕджы тынг строго. Вот урокты рӕстӕджы вообще ӕндӕр адӕймаг, уынгы ӕндӕр адӕймаг. Дети войны тӕккӕ 92 годы фӕстӕ первый классмӕ дӕр хиӕдбурсыдыстӕм Динамӕ нӕ дуоз кӕстӕрмӕ почти конкурстӕ, ну, мӕнӕ ирон ӕвзаджы дӕр историйы ӕз мӕ Дина уыдыстӕм главный то, что спорты дӕр, ну, на детство, легкая атлетикамӕ. В то время однын мӕнӕ стадион единственный хай доступный нӕ уыди возможности, дӕр ахӕм возможносттӕ нӕ уыди, фӕлӕ по мере возможности архайдта. Мӕнӕн весьма, ну, несмотря на то, что мӕгуыр рӕстӕг уыдис, уыди тынг насыщенный, тынг веселый детство. Мӕнӕ ӕрмӕст Леохи водопады единственный впечатление то, что иу хидӕй, мӕнӕ зӕронд хид кӕс уыди деревянный, хӕрдыгӕй хӕснагыл гӕпп кодтам горӕты адӕмимӕ мӕнӕн сихорыл постоянно или конфеттӕ, или фынг, или в общем на спорил. Мӕ-иу, конечно, ничи уӕндыди, лӕппутӕй дӕр тоже. Мӕ уый фунчызгӕ уыдыстӕм дин, фунджынӕй офтӕй. Афтӕмӕй нын сменадин бафӕлладыстӕм. Райсом-иу 12 левахимӕ ныххызтыстӕм в летний время ӕмӕ восемь кӕдӕр басырдтой ӕртӕ дӕлӕ мӕнӕ гуырдзиаг хъӕмамстонтон гуырдзиӕгтӕ сӕудыс. Ну, уже после войны же ничего уыди. Мӕнӕ кӕд уырдыги сдзырдтой, уӕд иу бостыстӕм хӕза. Мӕ ахӕм сау уыдыстӕм, мӕнӕ фарстой горӕтмӕ куы хызтыстӕм. Кӕм уыдыстут, мах кӕм улӕфыс, море уыдис. Мӕ иу ӕфсӕрон кӕс-бакӕс куыд шай кӕйттӕ кӕнын, шай море. Ну, тынг насыщенный. Мӕнӕ хъӕстытӕ вот ирын сывӕллӕттӕм кӕсӕм, мӕ сӕ нисын давы. Сывӕллоны, ну, уӕддӕр ма по крайней мере относительно горӕты сывӕллӕттӕм, нӕ сывӕллӕттӕм обшаются хъазынч, футбол, бурти, ну, относительно махӕн здоровый образ жизни кӕнынч, хъазынч. Фӕлӕ махӕн не сравнимо уыди. Особый впечатление та йын оказывать кодта взрослый адӕймаги, особенно иннӕ мӕдтӕ хъазыдысты лаптоп, резина, пъяткъауне вообще. Мӕ ӕз Мӕдинӕ кӕм уыдыстӕм, уым немӕ ничи хъазыди. Сразу куыд ӕз нӕ хъазӕн буртитӕй ӕппӕрстой мӕ ӕрцыдыстӕм. Мах та вот кӕрӕдзи ӕмбӕрстам с полуслов. Дӕ сӕры хицау кой скодтай, ӕртӕ хорз хъӕбул дын, ӕртӕ хорз чызджы. Куыд базонгӕ дӕ имӕ? Мӕ сӕры хицауимӕ базонгӕ дӕн ӕртыккаг курсы куы ахуыр кодтон, уӕд. Уый ам ахуыр кодта. Ӕви горӕттаг лӕппу уыдис. Ног азы бӕрӕгбон нысан кодтам. Мӕнӕ курсаг лӕппутӕ фӕхуыдтой. Кӕйдӕр ӕмбал сӕ уыди, семӕ зонгӕ нӕ зонын. Мӕ мӕ уым федта. Мӕ ахӕм базонгӕ стӕм хуфтӕ. Цӕн амонд куы вӕййы, уӕд? Ӕвӕццӕгӕн, лӕг амонд куы вӕййын байдайӕм. Стӕй цыппӕрӕм курсы ацыдтӕн чындзы. Мӕнӕй раздӕр ничи ацыди нӕ курсӕй. Горӕты цардыстут? О. Кӕс-ма, Дина, ӕз куы фехъуыстон, Чъребаг цхинвайлаг чызг дам ахуыр кӕны Оксфорды, уӕд мын уый цымыдис сывзӕрын кодта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый тынг престижон вуз у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уырдӕм бахауын ӕнцон нӕу, уый у зынаргъ. Ӕз куыд ӕмбарын афтӕ? Дӕ хорзӕхӕй радзур ма нын ӕй, куыд бахаудтӕ уырдӕм? Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕнӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ нӕ мад куы хъомыл кодта, уӕд ахуыргӕнӕгы сывӕллӕттӕн вӕййын байдайы уӕлдай хӕс. Скъолайы дӕр хуыздӕр хъуамӕ ахуыр кӕнай, алы ран дӕр хъуамӕ афтӕ, цӕмӕй йӕ ма фӕхудинаг кӕнай. Мӕ мадӕн с детства алы хатт дӕр афтӕ загъта, ахуыр у алцӕмӕй важныйдӕр сӕрды. Куы сахуыр кӕнай, фыццаг уал ахуыр, стӕй дӕ амонд алхатт рейнмӕ йӕ чызгы чызгӕн дӕр афтӕ журы. Мӕн махӕн дӕр хӕуи уыдис алкӕмӕй ӕппӕт дӕр важныйдӕр хабар сӕрды. Мӕ сахуыр кодтон иу ахуыр фӕдӕн, мӕ мын афтӕ Ӕз афтӕ ахъуыды кодтон, скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд-иу тынг бирӕ ахуыр кодтон. Сагӕй дӕр олимпиадӕтӕ, алы ран дӕр хъуамӕ уыдаид. Активон уыдтӕ тынг? Тынг активон уыдтӕн спорты дӕр, ирон зарын, кафын, ирон литературӕ, стихотворение, талшы дӕр. Йӕхи фӕлвӕрдта. Мӕ ӕз афтӕ загътон, гъей-ма, иуӕндӕс къласмӕ афтӕ мӕхи ныттыхджын кӕнон, мӕсти ӕхсӕвджен, мӕ мын сти уыджени свобода, мӕ мӕ куыд фӕнды, афтӕ ахуыр кӕнджен, мӕ мын афтӕ, нӕ, афтӕ дам, нӕ. Дуал дам дӕ красный диплом ӕрхӕсс, мӕ дам сти аныхас кӕнджыстӕм. Мӕ низ афтӕ зӕгъы, нӕ мӕ фӕнды красный дипломыл ахуыр кӕнын, просто афтӕ ахуыр кӕнджен джӕх, цӕмӕй базонын мӕ мама афтӕ. Нӕ, уый дам мӕн нӕ устраивать кӕны. Мӕнӕ уал дам красный дипломыл фӕмӕ дам дӕсти куыд фӕнды. Алкӕцы чызгӕй дӕр афтӕ домдта бирмӕстӕвӕй. Ӕрмӕст мӕнӕй тынг строги уыдис, тынг. Мӕнӕ Таня зоны ӕвӕццӕгӕн, даже ахӕм хӕдзары мӕ сыхаудта ахуыры, естественно. Мӕнӕм никуы уыдис даже зӕрдуат что хъуамӕ джах ахуыр кӕна. Уый уый ахӕм нӕм никуы уыдис. Уый уыдис мӕнӕ Хъуамӕ уа, афтӕ хъуамӕ уа, афтӕ хъуамӕ уа, ӕндӕр ӕндӕрджы ницы уыдис. Мӕ ӕрмӕст мӕмӕ афтӕ строго уыдис ахуыры. Иннӕтӕм дӕр афтӕ строго, фӕлӕ иннӕтӕн ӕвӕццӕгӕн ахӕм фадат нӕ уыдис. Мӕнӕн цы фадат фӕзындис ацӕуынмӕ Мӕскуыйы сахуыр кӕнын. Нефтегазовый университет лимит мын уыдис Чъребайӕ ӕмӕ мыл уый дӕр уӕлдай хӕс уыдис, цӕмӕй мӕ фӕхудинаг кодтой. Мӕ райгуырӕн бӕстӕйы хъом ахуыр кодтой алкӕмӕй дзӕбӕхдӕр. Мӕ сагӕй дӕр афтӕ рауадис. Стӕй уый фӕстӕ кусын дӕр райдыдтон, ӕмӕ та ногӕй ӕндӕр ахуырмӕ дӕр бацыдтӕн. Мӕ та уый фӕстӕ ӕндӕр ахуырмӕ дӕр бацыдтӕн, мӕ та уый фӕстӕ ӕндӕр ахуырмӕ дӕр бацыдтӕн. Мӕ уже мын ӕгӕр бирӕ куы кодтой, уӕд ын афтӕ зӕгъын, мӕ дӕй бафарстон. Ейн дын фаг у. Адарддӕр ма сӕ кӕнон. Ейн дам дын фаг у. Ейн стей мын цыдӕр рӕстӕг райдыдта уже журын. Дохур дӕр дам мӕ нал хъӕуы, ейн дам дамон сараз. Загъта нын нал мӕ хъӕуы, ныууӕздахуыз Афтӕ мын загъта, уый. Стей уже мамонт дӕр ссардтон. Стей та самый ахсджиаг вӕййын байдайы сывӕллон. Сывӕллон дӕр мын уже уыдис. Мӕ уӕд та загътон, херын мӕн, мӕн мӕ мады куыд фӕндыдис, афтӕ кодтон. Эн та мӕхи куыд фӕнды, хъуамӕ афтӕ бакӕнын. Мӕ мӕ сывӕллоныл цыдис дыууӕ мӕйы. Мӕ мӕ сӕр тынг фӕивта, уый тыххӕй мӕ мын уый размӕ уыдис диссаджы куыст ахӕм в том плане, что мын тынг стыр регион уыдис Европ. Уӕд уыдтӕн Москвайы Мӕскуыйы куы уыдтӕн, уӕддӕр мын стыр регион уыдис, фӕлӕ Нефтегазу. Куыстон нефтегазовый компанияйы. Мӕ Мӕ цардӕмбалимӕ куы базонгӕ дӕн, уӕд уый цардис Голландияйы. Уырыссаг у дӕ цардӕмбал? Уырыссаг у. Уӕд уый цардис Голландияйы, мӕ ӕз та цардтӕн Мӕскуыйы. Мӕсти бакастис мӕ загъта, Ай дам аныхас кӕнӕм, афтӕ дам дарддӕр нал ис кӕнӕн, хъуамӕ дам ардӕм рацӕуай. Мӕ кӕм куыстон, уым мӕ хистӕрӕн загътон, зӕгъгӕ, мӕ цардӕмбал мын загъта, хъуамӕ дам рацӕуай ардӕм. Мӕ мын уым куыст ссардтой Амстердамы. Мӕ мӕ акодтой, мӕхӕдӕг не ссарстон, акодтой мӕ уырдӕм. Мӕ уым ссардтӕн. Ӕвзагимӕ дын проблемӕ нӕ уыдис? Нӕ, ӕвзагимӕ мын проблемӕ нӕ уыдис. Англисаг ӕвзаг Голландияйы алчидӕр ыл дзуры, куыд дыккаг ӕвзаг, афтӕ. Мӕ уым афтӕ сардтӕн, мӕ мӕ сард тынг фӕивта. Уый тыххӕй мӕ алы хатт дӕр, алы къуыри дӕр-иу кӕмдӕр уыдтӕн командировкӕты Америкӕ, Южный Корея, Япония, алы ран дӕр афтӕ ӕнӕхъӕн ӕнӕхъӕн мирыл расыбос кодтон. Мӕ хӕдзары иунӕгӕй куы аззадтӕн сывӕллонимӕ, уӕд уӕд уый уыдис ӕндӕр ӕндӕргъуызон. Кӕй зӕгъын ӕй Уымӕй фылдӕр молодой мод нӕ дӕн. Мӕ уже ашы возрасты сывӕллон дын куы уӕд ӕндӕрхуызӕн адӕймаг кӕсы алцӕмӕ дӕр. Мӕ загътон, ерын, ерын куыннӕ саразон уыцы хабар. Рагӕй мӕ фӕндыдис, цӕмӕй ма исты дзӕбӕх образовани мын уа. Рагӕй мӕ фӕндыдис. Мӕ сфӕнд кодтон Афтӕ алцыдӕр рауадис. Уже набор уыдис ӕхгӕд. Январы хъуамӕ райдыдтаиккам, фарон январы. Мӕ набор уже уыдис ӕхгӕд. Мӕ дӕр усимӕ базонгӕ дӕн уырдыгӕй ӕмӕ мын загъта, дӕу тыххӕй дам ӕй бакӕнджӕн дыууӕ бонмӕ. Мӕ мын дыууӕ бон радта, цӕмӕй бацӕттӕ кӕнон. Тынг бирӕ стӕртӕджы хъӕуы. Экзаментӕ дӕр, прошлыйтӕ дӕр, эссетӕ тынг бирӕ эссе, цӕмӕй дӕ феной, чи, ну, чи дӕ мӕ куыд дӕ. Тестӕ дӕр вӕййы. Мӕ афтӕ радта мын уыцы шанс ӕнджахын бадтыстӕм тынг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стӕй фембӕлдыстӕм, мӕ иннӕ джахын бол у. Фӕлӕ афтӕ мын баххуыс кодта, в том плане, что бакодта мын уыцы фадат дын радта. Фадат мын радта. Мӕ мӕсти бахаудтӕн. Мӕсти иу интересный факт ма уыдис. Мӕнӕ ахӕм ӕрцыдыстӕм хӕдзармӕ фыццаг хатт сывӕллонимӕ ӕрцыдыстӕм ӕмӕ мӕнӕ кухняйы бадтыстӕм. Мама хъуыды кӕныс, кухняйы бадтыстӕм. Мӕ мӕм журы чидӕр, незнакомый номер. Мӕ систем мӕ мӕм ус журы, мӕ мын поздравляю, поздравляю там, все, ты там в Оксфорде, бахаудта там. Зӕн спасибо, мӕ зыдтон ӕз уже, фӕлӕ вот адон дӕр ӕй уже зыдтой. Мӕ мама йӕ не сцин кодта первый раз загъта, мӕ дам сывӕллон та куыд уыди. Фыццаг хатт мӕ махуырыл не сцин кодта, мӕ мӕм фӕдзырдта, мадам, поздравляю, фӕлӕ дам, уый дам иуылдӕр нӕу, ноджы ма дам мын иу новость ис. Мӕ зӕн шы новость. Мӕ стӕй мӕ хъӕрӕй ходон фӕтарстысты, шы дам уыди, шы дам уыди. Мӕ оказывается, мын радтой спонсорство. Да. Мӕ мӕм ус уый тыххӕй фӕзырдта, ӕмӕ мын уый уыдис ӕвӕццӕгӕн тынг Иуыл ӕхсызгондӕр. Иуыл ӕхсызгондӕр, хо. Так что мын афтӕ рауади. Цас рӕстӕг цӕрыс Голландийы? Ӕхсӕз азы. Ирӕттимӕ дзы фембӕлут? Ирӕттӕ дзы исчи исы? Ирӕттӕ дзы ис, фӕлӕ раст зӕгъгӕйӕ, ахӕм фадӕттӕ мын нӕ уыдис. Хо загътон, мӕ куысты фӕдыл тынг бирӕ росу-босу кодтон. Мӕ ритм, сӕрды ритмджын дӕргъызӕн у. Ин та мын уже ис гыццыл сывӕллонмӕ ахуыр кӕнын, мӕ мын иуӕй хатт рӕстӕг нӕ вӕййын байдайы, цӕмӕй мӕ мадмӕ дӕр фӕжурон. Мӕ Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Хо. Нырма Мӕ мын ус рӕстӕг дын О, мӕ мын нырма уыцы рӕстӕг нӕй, цӕмӕй афтӕ агурон ирӕтты. Фӕлӕ, естественно, афтӕ куы базонын байдайын, не мбӕлттӕ куы сӕм байдайын, чатдӕр махмӕ лӕм байдайын хӕдзары. Тынг уарзын Мӕскуыйӕ уа, кӕсӕй уа, иуылдӕр лӕм, Австралийӕ уа, иуылдӕр лӕм байдайын хӕдзары махмӕ. Уый тыххӕй мӕ куыд ирон чызг мӕнӕн тынг важный у, цӕмӕй мӕ хӕдзармӕ цӕуой адӕм, цӕмӕй адӕмӕн Ирон ӕгъдау Ирон ӕгъдау, ирон ӕгъдау, хо. Дӕ лӕг цы цӕстӕй кӕсы уымӕ? Тынг хорз цӕстӕй зыдта йӕ алцыдӕр мӕ уый дӕр, уый дӕр мӕ хуызӕн ссис. Кӕс-ма, хервӕддӕр Цхинвалӕй куы ныххауай стыр бӕстӕмӕ нӕ, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынтон ӕндӕр атмосферӕ ис. Бынтон ӕндӕр атмосферӕ. Фӕлӕ дӕуӕн уӕддӕр уый размӕ уыди Мӕскуыйы, фӕахуыр кодтай, уым цардтӕ. Мӕ Адаптация ӕнцондӕр уыдаид. Цы хицӕндзинад дзы ис, зӕгъӕм, Ирыстонӕй ӕмӕ Голландийӕ? Сӕрдты у бынтон ӕндӕр. Иуӕй хатт афтӕ мӕнмӕ дӕр фӕкӕсын байдайы, что хай у ӕндӕр реальность, уый та у ӕндӕр реальность. Ӕндӕр культурӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕй зонут, что Амстердамы ахӕм кусджытӕ искӕсы ахӕм сӕ зӕгъын дӕр мӕ бон нӕу, нӕ? Вот улица Красных Фонарей афтӕ зӕгъдзӕн, например, ардыгӕй куы ныххауай уырдӕм, уӕд фӕсокъуыджы ис нормальный адӕймаг, уыдӕттӕ иттӕг фенӕ. Ну, ростӕй загътат, уыдис мын цыдӕр адаптаци, уже тыххӕй мӕ куыстон алыран дӕр практически миры куыстон, мӕ уырдӕм дӕр арӕхсыдтӕн, мӕ мын уже афтӕ нал уыди, фӕлӕ цӕмӕй мын жауап радтон, культура бынтон ӕндӕрхуызӕн, фӕлӕ адӕм алыран дӕр сты мхуызӕн. Мӕ нӕ сыхӕгтимӕ мах куыд иу хӕдзар афтӕ стӕм. Хӕдзармӕ нӕм ӕрбацӕуынц, иумӕ бахӕрӕм, мах дӕр сӕм бацӕуӕм, фӕхонынц нӕ афтӕ. Мӕ сывӕллон куы райгуырдис, дыккаг бон мӕм ӕрбацыдысты иуылдӕр мӕ сыхӕгтӕ, алчидӕр открыткӕтӕ, дидинджытӕ. Ома фӕлмӕнзӕрдӕ адӕм дзы цӕры, искӕмӕ зӕгъӕн. Ӕвӕццӕгӕн, махӕн зӕрдӕ. О, сты вообще афтӕ журын, что сты тынг ӕхгӕд. Фӕлӕ семӕ куы сымбал кӕнай, уӕд дын сты Дӕхицӕй дӕр цӕуы уый. О, уӕд дын сты ӕмбӕлттӕ уырыссагӕй зӕгъын, фӕлӕ вот друзья навеки. Ахӕм случайтӕ дӕр вӕййын байдайы. Ме мбӕлттӕ ма сыдыстӕм. Мӕ сын сӕ хӕдзар уыдонӕн исын дӕр раны тюльпанты пъолетӕ Голландияйы уый знаменит. Мӕ тӕккӕ дӕр сӕрынча уым. Мӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕстисӕн сӕйджӕх уӕм у. Мӕ мын мын дӕгъӕлтӕ радтой, мах дам иннӕ къуыри цӕугӕ кӕнӕм. Мадам, мӕнӕ дӕгъӕлтӕ дам дам ратдзыстӕм. Мадам ӕрсыт, мадам джы сӕрут, мах дам ам иумӕ нӕ джыстӕм, мадам джы мӕ нӕ сӕрут. Афтӕ мӕм дӕгъӕлтӕ систой мӕ мӕм сӕ радтой. Уый сӕй тыххӕй дзурын, что адӕм, хорз адӕм алыран дӕр ис. Несмотря на то, что культура алыхуызӕн культура дӕр ис, фӕлӕ адӕм сыгъдӕгзӕрдӕ адӕм, рӕнтон адӕм алыран дӕр. Цы дӕ фӕндид уырдыгӕй ӕрхӕссын Ирыстонмӕ, зӕгъӕм, фадат дын ис? Сӕ сывӕллӕтты куыд воспитывать кӕнын чави? Ма сӕ куыд хъомыл кӕнынц? Цы хицӕндзинад? Афтӕ сӕ хъомыл кӕнынц мӕ сын ӕмбарын кӕнынц, мӕнӕ хай ӕвзӕр, мӕнӕ хай джах. Мӕ ӕвзӕр куы равзарай, уӕд уый у уырыссагау та зӕгъдзӕн дӕ ответственность. Хорз куы уай, уӕд та дын баххуыс кӕндзыстӕм. Мӕ мӕнӕ нӕ сыхӕгтӕ, нӕ сыхӕгтӕм уыдысты, мӕ сӕ лӕппу пример уын ӕрхӕссон. Сӕ лӕппу фӕуд кодта скъола. Мӕ имӕ хордтам, мӕ фарстам, о, сӕ нос фӕуд кӕныс. О, уже дам споступать кодтам. Мӕ йӕ мад мӕ фыд афтӕ бо, сӕг дам споступать дам кодта. Ой, дыууӕ университетмӕ дам. Мӕ зонгӕ дӕр афтӕ вот за общим столом ӕй загъта, мӕ йӕ родительтӕй нӕдӕр ын ӕй зонгӕ кодтой, кӕдӕм тынг зӕнджын лӕппу споступать кодта иуыл хуыздӕр университет Голландияйы сисы дыууӕ ӕудонмӕ одновременно споступать кодта. Мӕ родительты бафарстон, куыдӕй афтӕ схъомыл кодтат, что нӕдӕр ын йӕ экзаментӕ, мӕ Голландияйы тынг зын у экзаментӕ сдавать кӕнын, нӕдӕр ын йӕ экзаментӕ куыд сдавать кодтой. Бынтон самостоятельно. Мӕ йын загътой, цыппар сывӕллон сын ис. Мӕ йын загътой, махӕн дам нӕ сывӕллӕттӕ иуылдӕр афтӕ, мах дам сын загътам, Кӕд уӕ фӕнды ӕхсӕрыны, мӕнӕ ахуыр кӕнут. Кӕд уӕ нӕ фӕнды ӕхсӕрыны, пожалуйста, кусут ӕндӕр раны, ну, рабочийтӕй, в смысле, кӕнног уынгтӕ мӕрзут, кӕнног водитель, ну, Ома равзар. Равзар, цы дӕ фӕнды, уыдон афтӕ, мах дам алы куыст дӕр уважать кӕнӕм. Мӕ йын загътой, вот, кӕд дӕ уый фӕнды, уӕд, уӕд мӕ дын цъус ӕндӕргъуызон сӕрды ис, кӕд дӕ афтӕ фӕнды, уӕд та афтӕ у. Мӕ ахӕм диссаджы мӕ усы лӕппу нӕ сыхаг у, мӕ зонын, мӕ нӕ сыхӕгтӕ нӕ ӕхсӕсух не сты. Сӕ бон у мӕ дӕ сывӕллон дӕр схъомыл кӕной, мӕ сын хӕдзӕрттӕ дӕр балхӕной, мӕ сын хӕдзӕрттӕ дӕр ис, фӕлӕ усы лӕппу куыста доставщик еды-йӕ. Мадам ын мах ӕхца нӕ дӕттам, йӕхуыдтӕг дам кусӕт, уже дам 18 лет ӕмӕ дам йӕхуыдтӕг дам кусӕт ӕхца. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах афтӕ нӕ уӕм ныййарджытӕ зыр-зыр кӕнынц сывӕллӕттыл куыд, уый гӕнӕн нӕй, алцыдӕр йӕ бӕсты сараздзынӕ. Ӕрмӕстдӕр сывӕллонӕн уӕд хорз. Мах ӕндӕрхуызон стӕм. Мӕ Ку ныззопп кӕнон, фӕндит мӕ, цӕмӕй ахӕм отношени хордӕм дӕр ӕрхӕссӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ӕмбарой, ме ӕмбарой. Бӕрндзинад фылдӕр хӕссой, нӕ? Хо, мӕ цӕмӕй йӕ зоной, что мӕнӕ мын мӕ родительтӕ сызурын чуи ку аразон, уӕд мӕ сорт хорз уыджинис. Мӕ куы нӕ аразон, уӕд та мын ӕндӕр хуызӕн уыджинис. Цӕмӕй мад мӕ фыд майт ма сыл зыр-зыр кӕной, мӕ ма ризой, цӕмӕй сын уа свобода выбора, фӕлӕ йӕ зоной, что кӕм ис хорз мӕ кӕм ис ӕвзӕр. Мӕнӕ ской кодтай, ома, дам, сывӕллӕтты хъомыл кӕнын, цӕмӕй бӕрндзинад хӕссой гыццылӕй фӕстӕмӕ. Уый тыххӕй мӕм хъуыды сывзӕрд. Мӕнӕ дӕ дӕ мад кӕй домдта уыйбӕрц, уый дын хорз дзырдӕн фӕци серын. Фӕсмон кӕныс ӕви нӕ? Нӕ фӕсмон кӕнын. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Мӕ мад афтӕ, мӕ мады ныхӕстӕ зӕгъджан. Йӕ мад мӕ фыдмӕ чи хъусы, уымӕн йӕ сӕрд вӕййын байдайы хорз. Мама афтӕ, афтӕ нӕ, афтӕ нӕ зырдтай. Мӕ хин дӕр афтӕ. Зайрын дӕр афтӕ журы, сывӕллӕттӕн дӕр афтӕ журы. Афтӕ журы. Мӕ мын мӕ сӕры хицау Ирын дӕр афтӕ журы. Ӕрмӕстдӕр, дам, ис зӕххыл йодимӕ, кӕсмӕ, дам, ды хъусыс. Мад. Мӕ мад хо. Уый тыххӕй мӕ мах сӕрӕн бынтон ӕндӕр мигъты ӕз мӕ мӕ мад. Фӕлӕ уӕддӕр мӕ исты куы бахъӕуы, уӕд ӕм фӕжурын байдайын. Мӕ мын цы зӕгъын байдайы, хӕуи вӕййын байдайы раст. Уый тыххӕй мӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, что мӕ мад куыд ахуыргӕнӕг, психолог дӕр у, мӕстӕй алцы дӕр зоны. Цӕмӕй афтӕ журын, уый тыххӕй мӕ мӕ цард мын алцыдӕр нӕ зоны. Бынтон иуӕй хатт уыдис мӕ аз иу хатт ӕрцыдтӕн. Фӕлӕ уӕддӕр бирӕ стӕртӕ зон, мӕ мын исты зындзинӕдтӕ куыд ис, уӕд-иу ӕм фӕзырдтон. Мӕ мын афтӕ, хауд ницы сты, нормально дын алцыдӕр. Даже мӕнӕ экзаментӕ дӕр куы сдават кодтон, уӕд-иу мын афтӕ, уыдон дын ницы сты. Ды цы сдават кӕнджы вообще без проблем, хин шал нервничать кӕныс, афтӕ хувӕйын байдайы. Мӕ иу ӕз смӕсты дӕн. Зӕн сӕм афтӕ журыс, тынг зын мын у. Вот Ыздам дӕ зонынмӕ дам ӕй ды дӕхуыдтӕг нӕ зоныс, афтӕ иннӕ. Иу дӕр ӕфтауд. Мӕнӕ раст зӕгъы, ӕз мӕхӕдӕг дӕр куыд ныййарӕг разы дӕн йӕ ныхӕстыл. Мад никуы бафӕнддзӕн йӕ сывӕллонӕн ӕвзӕр. Иуыл хуыздӕр, ӕрмӕстдӕр иуыл хуыздӕр. Мад сывӕллоны йӕхицӕй хуыздӕр зоны. Уый афтӕ у. Афтӕ у. Уымӕй мын ӕй дӕр афтӕ дзырдта, мӕ гыццыл дӕр кодтам, ӕви смӕсты дӕн. Нӕ зонын, зӕгъын, ды куыд зын у. Ӕз дам ӕй нӕ зонын, куыд зын, фӕлӕ дам ӕз дӕу зонын. Мӕ мӕм сте худгӕ зӕгъта, мӕ йын афтӕ загъта, мама, ды раст уыдтӕ. Мӕ дам дӕ хо загъта. Цин загътон дӕн дӕ боныл ссыдӕн. Мадӕн стыр нысан. Хатыдтӕн нӕ лхуыдтӕ. Нӕй дӕр уыдтӕн, ӕвӕццӕгӕн, уый кӕстӕр уыдис мӕ галиу дӕр уыди. Фыд мын сын раджы мӕнӕн зайбын фӕси, мӕ мын ӕртӕ гыццылӕй йӕ фыды дӕр нӕ зоны, хай, нӕ зоны. Мӕ сӕрыхицау ссыди 34 года ему было, мне 32 года, когда куыд базыдта мӕ уый зонгӕ дӕр нӕ кӕны, сыппорозыл ссыди хофтӕмӕ. Единственный человек из Южной Осетии, кӕсы зайбын фӕси йӕ куысты фӕстӕ. Он работал в Комитет материальных ресурсов главным инженером. И вот 27 января бахаудта Зайбен. Ми уже зыдтой иуылдӕр, фӕлӕ ӕфтӕччыгӕн. Мӕй мӕ ракӕс-бакӕс кодтой, мӕ сами последний виссорты 4 февраля его нашли. Мӕнӕн хевӕд вот в тот день мӕнӕн вообще шорнал существовать мын кодта, потому что уый нӕ, фӕлӕ он для меня был всем. Настолько вот я была в сывӕллонимӕ свободный, уый усты хъемултӕ рӕсыд иу нал куыстон. Я одна аласта иумӕ сывӕллӕтты сӕ хъуыддӕгтӕм дыууӕ скъоламӕ, уый садикмӕ. Махӕй настолько уыди мӕ-иу йӕ псултеттӕ хофта, иу нолорӕм хофта мӕ фӕсимӕ детский кроваты бынмӕ. Хофтайӕн йӕ жабырты, афтӕ йӕ къухтӕ нытъыста мӕ хофта мӕ. Хсӕв-иу йӕхи зофта зӕгъын, хой урро сывӕллон, папа мӕ хъӕуы. Хо мӕ ӕз неужели нӕ ӕмбары, папа мӕ хъӕуы, нӕ суд сырсыди мӕ иннӕтӕ дӕр куыдтой. Хо мӕ хин, хин, куыннӕ мбары, хин, хой дылы вот она не понимала настолько лет. Ӕвӕццӕгӕн, хӕуимӕ уӕлдай едмыл хӕсмӕ уыдис, то загътай уфтӕ, мӕнӕн донмӕ мечта у исчи дам уфтӕ куы зӕгъа, Толикӕн зӕгъ чызджытӕй, всё, дам чызгӕй фылдӕр ницы уарзын. Вот хӕуи. И, наверное, вот хӕуимӕ, ну, нӕуи дӕр мӕ сывӕллӕттӕ уыдысты, мӕ сӕ хъуамӕ хъомыл кодтай нӕдӕр. Мӕ йӕ ныхас сыххӕст кодтай, схъомыл кодтай заманай чызджыты. Зын у сылгоймагӕн иунӕгӕй тынг зын у сывӕллӕттимӕ. Ӕртӕ сывӕллоны иунӕгӕй. Хуыцау ӕххуыс кӕнӕм, уый цӕгӕй у. Ӕххуыс кӕны олхоттар офтау, моховтӕм жормӕ ссӕуӕм по сей день. Нӕ фыдӕлтӕ Хуыцаумӕ куывдтой, жормӕ ссыдысты, мӕ мох дӕр уыцы традици соблюдот кӕнӕм. Алы экзамены размӕ дӕр хъуамӕ бацыдаид жормӕ, акуывтаид. Ерын бузныг Хуыцауӕн. Мох стӕм хосы диныл хӕст, мӕ хофтӕ чырыстон стӕм, мӕ хъомофтӕ кӕнӕм, нӕ фыдӕлтӕ куыд куыдтой, афтӕ. Адӕймаг уырнон цӕмӕй у? Йӕ хъуыддӕгтӕй. Йӕ хъуыддӕгтӕй. Фӕлмӕнзӕрдӕ куы адӕймагӕн дӕ хорздзинад куы фӕнда, уӕд Хуыцауӕн дӕр цы домы махӕй? Даже настолько хирын ӕз омӕ ахӕм стӕртӕ кӕм домдтон, фӕлӕ чынджы куы ссыди, уӕддӕр мӕнӕ ӕгъдау куыддӕриддӕр уый ходджытӕ, йе фсин, йӕ хицау, йӕ йе фсины хо, йӕ чызги фонджай в общем. Мӕнӕ ирон ӕгъдау куыд у, лӕвар уыдис, уӕд ихуӕнтӕ, йедтӕ. Мӕ хицау зӕгъы афтӕ: Мы изучили ваши традиции, мы очень хорошо их уже знаем. Я не дотронусь ни до чего, если я не выскажусь, я не получу ответ. Загъта афтӕ, конечно, мы недостойны, но у нас очень хороший сын, он очень воспитанный, он образованный. Но Дина это вообще мӕнӕн офт-офт-офт ӕмӕ хъуамӕ бахӕстӕджытӕн афтӕ уӕздан мӕнӕ мыстӕй загътам ӕфсинофтӕ мӕ мадтам нольчикӕй у мадам мах ввахс стӕм асы ирӕтты хабӕрттӕм мадам нам очень нравятся вот эти традиции, что у нас такая невестка. Фӕнды мӕ банысан кӕнын, Дина афтӕ ӕгъдауджынӕй йӕхи куы нӕ равдыстаид, ахӕм у. Мӕн кӕс нысаниуӕг ис ӕндӕр адӕмты хсӕн, уый йӕхи афтӕ вдисы, мӕ парахат кӕн ирондзинад, ирон сылгоймаджы фӕлгонц, ирон ӕгъдау, ирон фарн. Ахъуыды ма кӕ, уымӕн кӕс нысаниуӕг и? Нӕ, диси иуылдӕр командировкӕтӕ вдысты, йӕ куыст офтӕ вдис, нӕ. Мама ми хот Америка. Мамо, мӕнӕ ед куыд уыдис, ед шал куплет уыдис. Цӕйут ӕфсымӕртау, зӕгъыс, ус, офта. Мӕнӕ дом офта. Мӕнӕ дом мӕн офта на своем родном языке, дом спой нам. Пацаной цӕйут ӕфсымӕртау азарыди. Университет Беркли, Калифорния. Мӕ дом им так понравилось, шайджах ӕвзаг дом. Не взаг нын адӕм куыд хъусынц, уый дӕр худиссаг у. Куыд сӕм кӕсы не взаг фӕрсырдыгӕй кӕсгӕ? Рӕсугъд ӕвзаг сӕм кӕсы. Иуылдӕр мӕ фӕрсын байдайынц. Ирын мӕ сывӕллонимӕ иронау нӕ дзурын. Мӕ ме мбӕлттӕ дӕр тынг диссаг сӕм кӕсын байдайы. Уый тыххӕй мӕ мӕ никуы фехъуыстой ӕндӕр ӕвзагыл дзурын. Мӕ афтӕ кӕсгӕ баззайынц. Мӕ нӕ хатын байдайынц цы хуызӕн, уый тыххӕй мӕ бынтон ӕндӕр звуктӕ, бынтон ӕндӕр дамгъӕтӕ сты. Мӕ нӕ объяснять кӕнын байдайын, что индоиранский ӕвзагмӕ группа мӕ кӕй хауы, фӕлӕ сӕ бон нӕу сописывать кӕнын. Бынтон фӕсок вӕййын байдайын, когнитивный диссонанс вӕййын байдайы, афтӕ ин адӕймагыл куы сахуыр иу ӕвзагыл, мӕ бынтон ӕндӕр ӕвзагыл дзурай. Мӕ мӕхуыдтӕг ӕй схонӕ хатын. Ӕз ӕй зонын, фысгӕ дӕр дӕхӕдӕг кӕныс, ирон ӕвзаг уым дӕр нӕ уадзыс, уым дӕр ӕй парахат кӕныс. Ир дӕр ма ныффыссыс истытӕ. Мӕ чызгы тыххӕй, уый, фӕлӕ уый ӕрмӕстдӕр мӕхицӕн сты. Дӕхицӕн ӕрмӕстдӕр. Ничи. Кӕцы ӕрахастай уыцы? Мӕ мадӕй, мӕ мадӕй. Мӕ уый кӕд райдыдтай фыссын? Фыццагӕн уӕвта институты. Мӕ цӕуыл фӕфыссыс фылдӕр? Мӕнӕн уӕвта, мӕнӕ мӕ шы тему бохъӕуы, зӕгъӕм, хирым мероприятиимӕ мӕ хӕсты тему бохъуыди, уӕд ыл фыссын. Хе зӕгъӕм, исмӕновтӕ хин шауын, зӕгъӕм, шыдар идай произведение, зӕгъӕм, иды шауын додулты мӕт, зӕгъӕм, кӕннӕд иттӕнӕ, уӕд сӕмӕй сывӕллӕттӕн иттӕр уый тыххӕй офыссыныл обязательно фыссын хин уалдзӕджы бӕрӕгбон у, любой темойыл дӕр офтӕмӕ бон у. Мӕ дамгъӕтыл дӕр куы ныффыстай, алы дамгъӕйыл дӕр. Мӕнӕ Биторонӕн чиныг куы первый къласы чиныг ин хӕудӕттитты иуылдӕр сын мӕнӕ Тыбылты Инго мӕм разуры декъон мӕнӕ Вито куыд хӕуынын хӕуиочорозджына. Мӕнӕ кӕд царды дӕ зӕрдӕ фӕрыстис, уӕззау хабар дыл ӕрцыди, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау адӕймагыл нӕ рывӕры уыйас уӕз, кӕцы нӕ фӕраздзӕнис. Нӕ зонын, цыдӕр тыхтӕ раттын байдайы, цӕмӕй ахӕм уӕззау хабӕрттӕ сфӕраза адӕймаг. Хорз хъӕбултӕ дӕр радта Хуыцау, хорз хъӕбултӕ. Дӕ ныфс, дӕ сомбон. Стӕй дӕр афтӕ дӕр куы фӕзӕгъынц, мард дӕр дам аудын байдайы адӕймагыл. Афтӕ дӕр фӕзӕгъын байдайынц. О. Мӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕйдӕриддӕр ноджыдӕр дӕ хъӕбултӕй дӕ зӕрдӕ цы рухс кӕна, скъолайы дӕр цы хъомыл кӕной хорз фӕлтӕртӕ, ӕмӕ цыдӕриддӕр хорзырдӕм сфӕнд кодтой, уыдон иууылдӕр дӕ къухы бафтой ноджыдӕр. Стыр бузныг дын дзурын, абон мӕ кӕй суазӕг кодтай, зӕрдӕ-зӕрдӕмӕ кӕй аныхас кодтам, уый тыххӕй дын стыр бузныг. Мӕхицӕн стыр бузныг. Фӕуазӕг нӕм стут. Куыддӕр ӕндӕрхуызӕн фембӕлӕн уазӕгыл ирон ӕгъдауӕй, фӕлӕ афтӕ нын нӕ рауади куыддӕр, фӕлӕ нын хатыр фӕуӕд. Боростӕй кӕнджыстӕм. Хуыцау зӕгъӕд мӕ иуылдӕр нӕ телеуынынад хорз хабӕртты фӕдыл цы иса алӕвӕрдтытӕ. Мӕнӕ ӕвзӕр хабар нӕм макуал радзурут, фӕлӕ иуылдӕр цины хабӕрттӕ, Ирыстоны размӕцыды хабӕрттӕ, йӕ адӕм, йӕ фӕсивӕд, мӕнӕ та ахӕм хорз стыр ӕмвӕзадмӕ схызти, ерын та ахӕм сгуыхтдзинад спорты дӕр, алы фадыджы дӕр. Хуыцау зӕгъӕд уыцы амондмӕ сымахӕй хорз хабӕрттӕ цы хъусӕм. Стыр бузныг. Мӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ, нӕ алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.